Mininus, oji N sta li, nhas amigu, nha família, N sta li oji pa mi fala un bokadinhu di nha stória ku nhos. 2012, N ba Kabu Verdi féria, N txiga Kabu Verdi di duas óra di madrugada, kaza éra sais óra di noti, dja N staba déntu di un levador velhu, la di Kalu, la Somari, ki N kai na braku, di primeru andar te kavi, N fika tudu rabentadu. Bati nha perna, bati pé, bati brasu, pé di ndreta, kantu nta sai di Kabu Verdi a partir di 8 dia ki N ben la, ki N ta volta pa Purtugal, N ben so ku uma di skerda ku nha kabesa, kel otu tudu rabentadu. Nton, kalu, desdi ki N ben pa oxi. Oji dja fase 5 anu ku 7 mes ki N panha asidenti. Ka nu ka da notisia ti oji. Ti oji ka da notisia mi punta-m, Katxol, ma ku sta? Ku sta midjor? El ka punta-m. El ka sa sinta kume, el ka sa sinta bebe, el ka sa sinta fase tratamentu, nada. El ka el ka sabe di mi. Anton, bon divogadu, divogadu, dja ten un, dos, kuazi dos anu ki N fala ku divogadu, Divogadu ka fla nada, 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 dja N da ke pa la, nen N ka ta pergunta mas. Nton, na kel 2012, ki N ba Kabu Verdi, ki N bai kel asidenti, N perde tudu ke ki N ten. N perde nha pai, N perde nha renda, N perde nha trabadju, ami é mulher ki ta luta pa nha fidjus. N trabadja na Purtugal, na txuba, na friu, na sol, dia ku noti, pa N da nha fidjus kumida. N ka roba, ô N ka parse ku algen ki ta roba. N ta trabadja, N da nha fidju kumida. Kantu ki N panha asidenti, kalu ka ben pa mi, el e ka sa si N ta kume, N ta bebe, nen notisia nen nobidadi. Pelo menu pa e tive la pa e punta-m si nha midjor e ka punta-m. N ta panha lixu na rua. Trabadja di noti na rua ku tudu orgulhu. N gosta di nha trabadju, N ka ten noju di trabadju ki N ta trabadja nau. N trabadja pa sobriviver ku nha familias. Anton, kantu ki N bai asidenti, polo menu pa e sabe di mi, pela notisia polo menu e ka da-m. Pamodi e riku, ami e probi. E pensa ma ma N ta more, ma N ka more nau. Ma el labanta. Ma gosi li, dja N labanta ku vida ku saúdi, ka txeu, ma Deus dja ranja ki ta da-m pa nu rezolve nos prubléma. Nha pai ta telefona mi tudu dia ta punta-m ma ki sta. Desdi ki nha pai more, N fika mutu tristi mas pamodi nha pai ka da notisia mas. Nha pai ki ta sabia di mi. Nha pai é midjor pai di mundu. Deus ta da-l bon kantu na glória. Desdi ki es sta. Mas kalu, ka bu pensa ma bu ta brinka ku mi, ma ka ta brinka ku mi nau. Ami, N ka kume lixu nau. Lixu N ta trabadja, N ta panha, N ta poi, N ta poi ela. N ka poi na pratu ki N kume, nen N ka poi na pratu pa N da nha fidju pa kume. Agora sta bon, bo é riku. Se el era ki bu kre kalu, el era bu ta atxa. Dja N kumesa labanta, kalu, purpara, dja N kumesa labanta. Timótiu, bu ten diabu ku bo. N ta dexa-u ku Deus. Deus ki ta fase justisa. Pa un dia N ten fé ma Deus ta fase justisa. Pa un justisa ki ta fase é Deus. É ka na téra ki ta fase justisa, nau. Ki ta fase justisa é Deus na séu. Un dia N ten fé ma Deus ta fase justisa, kalu, ka ta pai. Mas ta fase justisa. I nha familias, kantu ki N panha asidenti, N tinha mutu amigus, mutu familias, kantu ki N panha asidenti i N kai na braku, ninhun ka lenbra di mi mas. Tudu larga-m da mo. Omi ki N ta vivi ku el, tudu larga-m da mo. Mas N sobrevive, N luta, fe na Deus. N luta ku fe, ti ki gosi li N sta labantadu. El fika tudu kebradu. Nen trabadju N ka ta trabadja mas. Pon fika tudu partidu. Ma N ten fe ma N ta sai desta. Obrigadu familias, obrigadu amigus, obrigadu todos. Kalu, un dia Deus ta fasi justisa. Nha advogadu tanbe, N ka ten nada fla-u. Ma nada. N ka ten nada fla ma ningen mas. Obrigadu aos tudu. Nha orgulhu. N gosta di nha trabadju, N ka ten noju di trabadju ki N ta trabadja nau. N trabadja pa sobriviver ku nha familias. Anton, kantu ki N bai asidenti, polo menu pa e sabe di mi, pela notisia polo menu e ka da-m. Pamodi e riku, ami e probi. E pensa ma ma N ta more, ma N ka more nau. Ma el labanta. Ma gosi li, dja N labanta ku vida ku saúdi, ka txeu, ma Deus dja ranja ki ta da-m. Pa nu rezolve no prublema. Nha pai ta telefona mi tudu dia ta punta ma ki sta. Desdi ki nha pai more, N fika mutu tristi mas pamo nha pai ka da notisia mas. Nha pai ki ta sabia di mi. Nha pai é midjor pai di mundu. Deus ta da-l bon kantu na glória, desdi ki es sta. Mas Kalu, ka bu pensa ma bu ta brinka ku mi, ma ka ta brinka ku mi nau. Ami, N ka kume lixu nau. Lixu N ta trabadja, N ta panha, N ta poi, N ta poi ela. N ka poi na pratu ki N kume, nen N ka poi na pratu pa N da nha fidju pa kume. Agora ta bon, bo é riku. Se el era ki bu kre Kalu, el era bu taxi. Dja N kumesa labanta, Kalu, purpara, dja N kumesa labanta. Timótiu, bu ten diabu ku bo. N ta dexa-u ku Deus. Deus ki ta fase justisa. Pa un dia N ten fé ma Deus ta fase justisa. Pa un justisa ki ta fase é Deus. É ka na téra ki ta fase justisa, nau. Ki ta fase justisa é Deus na séu. Un dia N ten fé ma Deus ta fase justisa, Kalu, ka ta pai. Mas ta fase justisa. I nha familias, kantu ki N panha asidenti, N tinha mutu amigus, mutu familias, kantu ki N panha asidenti i N kai na braku, ninhun ka lenbra di mi mas. Tudu larga-m da mon. Omi ki N ta vivi ku el, tudu larga-m da mon. Mas N sobrevive, N luta, fé na Deus. N luta ku fé, ti ki gosi li N sta labantadu. El fika tudu kebradu, nen trabadju N ka ta trabadja mas, pa N fika tudu partidu. Má N ten fé ma N ta sai desta. Obrigadu famílias, obrigadu amigus, obrigadu todos. Kalu, un dia Deus ta fase justisa. Nha advogadu tanbe, N ka ten nada fla-u. Mas nada. N ka ten nada fla mas ningen mas. Obrigadu aos tudu.